Ond I boi heno, mae'n fraint gen i gael cyflwyno I chi rwan un o fy ffefrynnau I, ac un ohona ni, mae wedi cael ei mhagu lle rhyw 2-3 cae o fy man Llangristiolis, yn wyneb ac yn llais cyfarwydd ar y radio a theledu, gyda'i brawd gwion a band yn noson lawen yn cyfeilio iddi. Rhowch groeso arbennig I Meinir Gwilym! Mae'n deimlad braf dod yn ôl I ganol ym mhobl fy hun I perfformio fel petai, ond pyn bach yn mwy nerfus na garfer, dwi'n meddwl. Ella fod nhw'n disgwyl mwy gyda chi, ond gobeithio gan I'n matab da.